Je me laisse porter. Je me laisse écrire sur le clavier ce qui veut remonter à la surface. Depuis des mois, je vis un processus de digestion et d'intégration d'une rupture qui n'en finit pas de rompre. Je vois la mort dans la mort perpétuelle. Je vois l'amour dans la mort infinie. Je vois à quel point tuer le cadavre du passé fait remonter à la surface ce qu'il en reste. L'essence de toute chose est d'un seul bloc. L'amour que j'éprouve pour cet homme est le même qui me constitue. Je mets à mort le taureau du désir. Je mets à nu mes désirs et je les enflamme de connaissance, de patience. Je suis le phénix qui tombe dans l'eau. Je tranquillise ma peau. Le serpent ondule dans la matrice. Il est sans fin. Je peux mourir. Tu peux partir. Je sais que nous ne ferons pas mieux que mieux. Le top du top est atteint. Le sommet de l'apothéose. L'orgasme nucléaire s'étend dans l'univers. Il s'amplifie dans le vide. Il revient en écho. Je ne peux plus voir le temps comme linéaire. C'est trop tard. J'ai dépassé la limite de ce monde. La matrice est trop petite pour contenir une parcelle de ce que j'ai vu. Alors maintenant, il n'y a plus rien à atteindre. Chaque minute, chaque seconde est comme une pellicule qui se colle sur ma rétine, enfoncée dans un trou noir. J'ai la musique profonde de notre union, comme bande-son du film qui défile chaque matin. Alors, tu veux de l'histoire? De la compréhension gnostique? Tout m'a mené là, suspendu à la lisière de l'espace et du temps. Mon œil semble plus grand que la galaxie tout entière. Même le cosmos se contient dans le bruit de notre rencontre, comme à chaque fois que plus grand passe dans le petit. Tout a convergé en cet instant, du film à la réalité. Nous sommes des portes, des passeurs d'un autre monde. Les images du quotidien sont le prétexte à nous rencontrer. Mais tu vois, il arrive un moment où ça se maintient. On ne ferme plus la porte. On a trop vu que rien ne tient plus. Et c'est là que le feu devient son propre combustible. La lumière non visible devient plus forte que le soleil visible. On brûle la matrice du monde avec notre propre regard noir. Chaque image se perce. La matière même s'enflamme et devient le bois de notre poésie. Tu deviens cette clé dont j'avais besoin pour finir l'œuvre de percement. Je me suis attachée à toi, car quand je suis à tes côtés, je brûle mieux, plus vite. Je défais les causes et les conséquences, et je peux enfin me détendre. Ton torse devient mon oreiller. Je me calme. Je peux cuisiner, je mange accompagné. Une fenêtre de douceur grise apaise les éclats de lumière vive. Mais sans toi, c'est plus dur. Les infinis n'en finissent pas. Je finis seul de hacher menu les jaillissements. Je cherche l'élan serein. Je veux créer quelque chose avec ce bruit de fond que j'entends. Celui qui est constant
et qui ne me quitte plus. Le monde aboie par-dessus, il continue, la fête continue. Tu iras peut-être jouer, festoyer. Je t'imagine faire semblant de t'amuser. C'est tentant. Il y a un silence pourtant depuis quelques semaines. Au fond, si tu écoutes bien, un silence accablant, quelque chose qui pressent. Je suis comme un cheval qui a les oreilles dressées. Si seulement le fondement pouvait remonter à la surface, si seulement ce qui sous-tend cette réalité falsifiée pouvait arrêter le monde dans sa course, et que chacun puisse s'écouter. Là, comme ça, en plein milieu d'une discussion, en plein milieu de ton job d'été, là, entre deux verres qui trinquent, entre la pluie et le beau temps. Une remontée des abysses qui stopperait net les conversations. Et dans cette faille silencieuse, prémisse de déflagration, nous saurions, nous nous souviendrions de tout. Alors, je pourrais revenir et glisser enfin dans ma robe noire, m'étendre sur ton torse chaud, aimer sans plus jamais attendre aucun matin.